Shalom keluarga Suara Firman Channel. Baru-baru ini negara Malaysia digemparkan dengan sebuah isu panas tentang sebuah gerakan Islamia yang diiktiraf sesat di sebilangan negeri di Malaysia. Namun bukan itu yang kita ingin bahaskan di dalam video ini. Kita sebagai umat Kristiani hanya boleh mendoakan sahaja agar isu ini selesai dengan aman demi masyarakat majmuk. Tahukah saudara-saudari, ada dua sekte yang masih ramai beranggapan bahawa golongan ini termasuk dalam penganut agama Kristian. Namun, jika diteliti, ajaran daripada dua sekte ini bukanlah termasuk dalam agama Kristiani, malahan jauh terpesong daripada ajaran Tuhan Yesus yang sebenar. Apakah dua aliran itu? Mari kita dengar secara ringkas. Aliran Mormonisme. Perkataan Mormon asalnya diambil daripada nama salah seorang rasul terdahulu yang mereka imani, dan nama itu juga diberi bersempena kitab suci mereka, yaitu Kitab Mormon. Berdasarkan nama tersebut, agama mereka dinamakan sebagai Mormonisme. Golongan ini amat aktif menyebarkan dakwah mereka di sebagian wilayah Borneo, Malaysia, dengan pengikut hampir mencecah 11.000 orang ketika dicatat pada tahun 2022 di seluruh negara Malaysia. Agama Mormon diasaskan oleh Joseph Smith. Beliau dilahirkan di dalam sebuah keluarga miskin pada tahun 1805 di Sharon, Vermont, Amerika Syarikat. Beliau anak kelima daripada 11 adik-beradik. Pada tahun 1829 Masihi, beliau mendakwa telah didatangi oleh cahaya yang merupakan Tuhan Bapa dan Jesus Christ. Beliau juga mendakwa telah melihat Jesus dengan Tuhan Bapa yang merupakan identiti yang berasingan di antara mereka, dan bukan seperti konsep Trinity dalam kepercayaan Kristiani aliran besar, Doktrin dan Covenant 130 ayat 22. Oleh itu, pada tahun 1830, Joseph Smith mendirikan gereja yang dikenali sebagai Church of Jesus Christ of Latter-day, dan selepas itu digelar sebagai gereja LDS. 3 tahun kemudian, Smith mendakwa beliau telah dikunjungi oleh malaikat Moroni, dan beliau dikabarkan tentang kewujudan kitab Mormon. Setelah itu, Smith juga mendapat arahan daripada Tuhan yang menyuruhnya untuk mewujudkan semula gereja Kristiani yang sebenar, dan kitab Mormon tersebut merupakan panduan dan cara-cara untuk mewujudkan doktrin yang betul untuk memulihkan gereja. Bagi Smith, gereja pada hari ini sudah menyeleweng dari ajaran Yesus yang asal. Setahun sebelum beliau menubuhkan gerejanya, beliau mendakwa telah didatangi oleh Yohanes Pembaptis, dan Yohanes meletakkan tangannya di kepala Smith dengan sahabatnya Oliver Cowdery. 10 fakta tentang doktrin agama Mormonisme yang terpesong. Yang pertama, Joseph Smith diberitahu oleh malaikat bahawa semua agama pada waktu itu sudah terpesong daripada agama yang benar, yaitu agama Mormon. Kedua, Joseph Smith ditugaskan untuk memulihkan agama sebenar dan mendakwa bahawa gereja pada abad pertama sebenarnya menganuti agama Mormon. Yang ketiga, Joseph Smith mendakwa bahawa dia tidak berpendidikan tinggi dan menggunakan kelemahan tersebut sebagai bukti bahawa kitabnya adalah satu mukjizat, dengan soalannya, bagaimanakah seorang yang buta huruf mampu mengeluarkan kitab Mormon. Keempat, Joseph Smith mendakwa bahawa Alkitab yang sebenar telah hilang, ditukar kandungannya, serta tidak boleh diharap. Poin yang kelima, Joseph Smith mendakwa
bahwa Kitab Mormon adalah buku yang paling sempurna dan betul di dunia. Poin yang keenam, Joseph Smith mendakwa dirinya sebagai nabi terakhir yang diutus oleh Allah. Poin yang ketujuh, agama Mormon mendakwa bahwa semua orang dilahirkan sebagai Mormon. Jadi, sesiapa yang bukan Mormon hari ini masih belum kembali ke agama asalnya. Poin yang ke-8, Joseph Smith mengamalkan poligami dan mempunyai banyak istri. Poin yang ke-9, menolak doktrin Kristiani dalam hal dosa asal dan Allah Tritunggal. Poin yang ke-10, Joseph Smith percaya bahwa Yesus berkawin dan mempunyai istri. Mereka juga percaya bahwa ahli keluarga mereka mempunyai pertalian darah dengan Yesus dan Maria Magdalena. Saksi Yehova, Jehovah Witness. Kisah mengenai saksi Yehova dimulai pada akhir abad ke-19 di dekat Pittsburgh, Pennsylvania, Amerika Syarikat dengan sekelompok mahasiswa yang sedang mempelajari Alkitab. Kelompok ini dipimpin oleh Charles Taze Russell, seorang pencari agama dari latar belakang Kristen Presbyterian. Para mahasiswa ini memahami Jehovah sebagai sebuah versi dari bahasa Ibrani Yahweh sebagai nama Allah Bapa sendiri. Russell dan para pengikutnya menantikan Yesus Kristus untuk membangun sebuah milenium atau zaman perdamaian selama 1000 tahun di bumi. Zaman keemasan ini akan membuat bumi kembali ke kemurnian aslinya dengan sistem sosial yang benar, yang tidak akan memiliki kemiskinan atau ketidaksetaraan. Russell meninggal pada tahun 1916, tetapi kelompoknya tetap bertahan dan berkembang. Nama saksi-saksi Yehova secara rasmi digunakan pada tahun 1930-an. Melalui skripsi Alkitab Asia Tenggara oleh Melissa Kristanti Terehadi, saksi Yehova tergolong dalam bidat kekristenan. Mereka amat berbahaya kepada orang Kristiani yang sebenar, karena sikap kelompok ini yang cuba mengincar orang Kristen untuk diajak bergabung dalam organisasi mereka. Bidat ini dengan mudah memakai ayat-ayat Alkitab untuk menunjukkan dukungan bagi ajaran mereka yang hampir serupa dengan Alkitab yang digunakan aliran Kristen sebenar, sehingga ajaran mereka ini terkadang dapat menggoyahkan iman orang Kristiani yang tidak memiliki teologi yang kuat. Saksi Yehova ini mengatakan ajaran mereka diperoleh dari penyelidikan Alkitab, namun tidaklah demikian, sebab itulah kelompok ini berbahaya kepada aliran Kristen arus utama. Karena penafsiran yang mereka lakukan bukanlah penafsiran yang sesuai dengan apa yang Allah hendak ajarkan melalui firman-Nya, tetapi menggunakan ayat-ayat Alkitab untuk mendukung ajaran mereka sahaja, sehingga mereka sanggup mengubah ayat Alkitab serta maknanya demi selera ajaran saksi Yehova. Malangnya message mereka dipenuhi dengan begitu banyak pemesongan, penipuan, dan ajaran palsu. Semoga Tuhan membuka hati para saksi-saksi Yehova terhadap kebenaran Injil dan pengajaran firman Tuhan yang benar. Di Malaysia terdapat 5.645 penginjil aktif yang mengajar Bible versi Saksi Yehova. Balai Kerajaan Saksi Yehova merupakan sebutan untuk tempat ibadah kelompok Saksi Yehova. Setiap balai kerajaan akan ada papan nama dengan perkataan Balai Kerajaan Saksi Yehova, dalam bahasa Inggris Kingdom of Jehovah Witnesses. Apakah itu saksi Yehova? Pendek kata, saksi Yehova bukan Kristen. Pencerahan yang lebih terperinci akan dibentang seperti berikut. Pertama,
saksi Yehova tidak percaya dalam Tritunggal. Saksi Yehova menekankan bahwa Alkitab tidak pernah memakai perkataan Tritunggal. Jadi konsep tersebut tidak wujud. Mereka mendakwa bahwa doktrin Tritunggal dikembangkan merentasi masa beberapa kurun telah mengalami pelbagai kontroversi. Kedua, pandangan saksi Yehova mengajar tentang Yesus. Sama seperti pihak lain yang menurunkan darjat Yesus daripada Tuhan kepada manusia biasa, saksi Yehova juga tidak menyamakan Yesus dengan Allah. Mereka mengajar bahwa Yesus diciptakan oleh Allah dan tidak wujud sama dengan Dia. Ini adalah penyelewengan dari segi akidah berbanding dengan kepercayaan Kristian. Saksi Yehova melakukan kesalahan pentafsiran Alkitab yang sangat asas, yaitu memetik ayat dari luar konteks dengan pendirian mereka bahwa Yohanes 14 ayat 28 menunjukkan detik di mana Yesus berkata, "Bapa lebih besar daripadaku." Kesalahan mengambil ayat Alkitab dari luar konteks telah kian lama dipakai untuk menyeleweng ajaran Kristen di kalangan ramai oleh pihak yang tidak bertanggung jawab, seperti hal menutup kepala, pengharaman minum arak, hukuman merejam sampai mati, dan poligami. Yang ketiga, kepercayaan saksi Yehova terhadap Roh Kudus. Saksi Yehova juga tidak percaya bahwa Roh Kudus adalah sama taraf dengan Allah Bapa. Mereka percaya bahwa Roh Kudus adalah kuasa yang dipakai oleh Allah, dan Roh Kudus itu tidak dapat melibatkan perasaan pribadi. Ayat-ayat Alkitab yang dipakai untuk memberikan justifikasi kepada pandangan tersebut, Keluaran 15 ayat 8, 10, serta Lukas 11 ayat 13. Saksi Yehova tidak pasti tentang penyelamatan mereka. Sama seperti banyak agama palsu lain di mana penganut mereka tidak pasti akan penyelamatan mereka, saksi Yehova juga tidak boleh memberi jawaban yang yakin. Ini bercanggah dengan pengajaran Yesus Kristus semasa Dia mengesyorkan pencuri yang telah percaya kepadanya sewaktu bergantung di atas salib, bahwa sesungguhnya aku berkata kepadamu, pada hari ini juga engkau akan bersamaku dalam Firdaus. Kesimpulan, sebenarnya terdapat ada beberapa lagi aliran atau sekte yang tidak jelas ajarannya di Malaysia telah wujud, namun menggelarkan diri sebagai Kristian. Sebab itulah pentingnya memahami dan mengerti tradisi gereja yang ditinggalkan oleh para rasul dan bapa-bapa gereja yang awal tentang apa yang diajarkan oleh Tuhan Yesus mengenai penyelamatan beliau di dunia ini. Kami menutup video ini dengan Matius 18 ayat 7, di mana Yesus bersabda, "Celakalah dunia dengan segala penyesatannya. Memang penyesatan harus ada, tetapi celakalah orang yang mengadakannya." Amin.